Gitu doang. Gitu doang. Banyak banyak nyontek lagi. Bang, emang ada bulan rawe tapi sayang di atas bukit. Abang jangan ngaku jawari kanan abang cuma sedikit. Itu, Bang. Gitu doang, Bang. Banyak-banyak ntar nyontek lagi, Bang. Aduh, ulangan kali Bang nyontek. Bang, silaturahmi bukan cuma lebaran. Kalau perlu tiap hari penuh dengan kesadaran. Ini hari kalau menang bukan jadi ukuran, yang penting kita tahu lambung dan saudara. Nah, kan dengan abang jadi, Bang. Serimpet lu. Bang, lo bohongin gua, Bang. Jangan kan lo, adik aja kebohongin. Pornografi 2022 ini kamera tuh. Tolong Bang, ntar dikat ya. Dikat. Atau nggak di zoom. Untung tadi Bang, gua bikin golokin, Bang. Buat apaan? Gua tebas giginya. Waduh. Bang, gua punya golok. Balik.